هذا المشكلة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu qulu qawlan sadida
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Sininna tar masih malabiki jamaah Jumat mamari padang kekir kurun kong Allah Ta'ala. Alhamdulillah tentu kifako lingitan rahapo jita tanda ngasukur kemaraja terus sarjan kong Allah Ta'ala. Tentu nasabak masih simatana lori pada di manang kuito farufan lumo simatana lori pada di manang nasabari kepadang kehadiri madapungang rilalana yesit di bola mafacin na kung Allah Ta'ala na kano baraka insyaallah. Tentu di gagaleng pada riak katay sangadin na pada meloki ugawi sit di farinta ko dari kung Allah Ta'ala terkhusus idi salang orowaniwe ia naritu fasilin naran na sampajat jumai nasibawai derejama ilori kung Allah Ta'ala mamari na pananungan ifamasin alori manang na wadingi aja na tak gilingi atitta sarkoam mangi simata kifegau iyanna nasurangi kung Allah Ta'ala sesuai dengan kadar keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa anranya pasalama sukulor Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi ang kekorituriak kaciri sunnah malabina yellow wirfong Allah Ta'ala mamari isi mata na meriki afati ruang ko ito farwacan ngati untuk Pak Dufawi ia rega pugau sunnah na nabita sekecil apapun yang kita pahami baik ifahangin na karena Qur'an baca ifahangin na karena Qur'an ya gurui ifahangin na karena Qur'an yang kalinga dan seterusnya. Nariyalori fong Allah Ta'ala mamuari i barakana kangat tak makaciri Nabi sallallahu alaihi wasallam ilolongan imati famasena risur mundinna ia naritu berupa syafaatna Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mutamaiwi surga famasena. Sininna tar masih malabiki jamaah Jumat mamari padang kekir furur fong Allah Ta'ala anu manasah idi manang angkai berilalan na ye masiji kuito farfe mang risaliwan nai yang kita mengaku sebagai umat Islam tentu seddi cita-cita tak kami nam matanre ya naritu mutamaiwi surga fammasena kong Allah Ta'ala yakin digaga masakka rifala banget tak ye agak gaibe angka kilo kari masiji sebagai bentuk atur lori fong Allah Ta'ala mengharapkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana nafak kasih angkai beri fafole sebagai bentuk harapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sarikuam mengina masiki dari utama surga pamasena. Jamaah Jumat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nasib di fasalang mapanasah mutama atau wirilalan na surga famasina iariga di na utama batuan na tama irilalan na nakwacalan na kong alata ya tegaiwe iya naritu angkangan atau iwereng iri kong Allah Ta'ala ritella hidayah pamase na tegaria sahadari malabi niyatona hinas sabari. Iya, salah satu di antara dari sekian banyak sebabnya. Nariyelori fong Allah Ta'ala paling minimal wirin riawana wek ka 10 fetu riyelori fong Allah Ta'ala rilana siya sosiwan niwi. Narampe fong Allah Ta'ala rilana Quran malabi dalam surah Al-Fatihah. Maka di fong Allah Ta'ala badang billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Ihdina siratal mustaqim.
Efo tawiringa afati ruang, tawiringa petunjuk, tawiringa hidayah untuk lolongan ni lalam malampu. Rilalan na surah Al-Fatihah. Na surah Al-Fatihah mancaji rokong rilalan na sempajangi. Paling minimal we ke 10 itu ibaca na sebab 10 rakan na sempajang rilalan na sesusuan ni. Ini salah satu sebabnya hadirin malabi. Dina tu fajam melori fo Allah taala ritallai hidayah. Na sebab ini matu panaswi. Tamak na te suruga yariga tamak na te rirana kepacalan wal iyadu billah. Cuma perlu verifahan maka dai yerori tallai hidayah duan rupa. Yang namanya hidayah duan rupa. Angkaritalla hidayatud dilalah atau hidayatul irsyad. Angkatoritalla hidayatut taufiq. Cuma si salami hadirin malabi ye dua we si salawi ye ko hidayatud dilalah atau hidayatul irsyad yang kaiwe tielori lalan na surah Al-Fatihah. Semua manusia bisa memberikan hidayah dilalah atau hidayah irsyad. Boleh kisah dicontoh tudangi ko terasna bolata natako angkal lalu patala undangan lipa makutana koidi tabi melok makutana tegi mon robolana yanu fulan ijalokan ataruk-taruki nampaki belok kanan rumah pertama yana tuh ayatalai hidayatul irsyad atau hidayah dilalah idi manang rufatawi yule manang assalamu camuki ma bicara yule mana pawering. Berbeda dengan hidayatut taufik si salawi si bawah ritallai hidayatut taufik. Yakko hidayatut taufik degaga hata idi rufatawi untuk pawering fadatta rufatau degaga. Itu hak satu-satunya Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Itulah hak prerogatifnya Allah taala. Degaga idi rufatawe mulai paweringi hidayah siapapun namanya hidayah itu taufik siapapun di antara kita. Berbeda dengan hidayatul irsyad atau hidayatul dilalah. Ya ko hidayatul dilalah maka demi itu Allah taala rilalan na Quran malabi innaka latahdi ila siratil mustaqim. Majepunna iko Muhammad nanya idi manang ummanah taule pawering pada tarufatau hidayatul irsyad. Berikan petunjuk, berikan arahan. Itu namanya hidayatul irsyad idi manang rufatau. Dan itu memang disebutkan dalam Al-Qur'an sebagai bentuk penegasan yang pertama dengan huruf innah ya kuagur bahasa Arabnya dengan huruf innah, kemudian yang kedua huruf lam la tahdi. Innaka la tahdi, ada huruf lamnya di situ juga menunjukkan lamut tauqid, penegasan bahwa betul-betul ini rufatau yuleh. Tapi untuk hidayatut taufik dan yuleh siapapun di antara kita sampai pada nabi sekalipun tidak bisa memberikan hidayatut taufik. Dan itu juga disebutkan di dalam Al-Quran, ditegaskan lagi dalam Al-Quran. Maka Allah Ta'ala innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ayat ini turungi ayat as-sabaranna na turung wattunna masir lasanna amurina nabi ta'ritalla Abu Talib. Niga yaro Abu Talib amurina nabi ta neikia iya nahi malan resena mewawi nabita alina malan resena yakitangi rilalan naro kampungnya sehingga dia na sambarang tahu mataru-tarusi nabita na sebab amurina sekaligus mancaji falafi arone nabita sallallahu alaihi wasallam pamannya Abu Talib niki magi Abu Talib hadiri malabi matewi na dia na sempak na fuada la ilaha illallah
Dena lepuada bila ilaha illallah asabarana na turung iya innaka la tahdi man ahbabta majapunna iku Muhammad de mulle pawerengi hidayah. Hidayah yang dimaksudkan di sini adalah hidayah taufik. Jadi jangankan idi irufatawe manusia biasa, nabi sekalipun nabi tidak bisa memberikan hidayah. Walaupun kepada orang yang paling dia cintai, amurena Nabi sallallahu alaihi wasallam, wattunna masir elasa angkamanangi pemuka-pemuka Quraisy, angkawi Abu Jahil, angkai Abu Lahab, ifamadani Abu Talib, angkawi kusadena, angkatoi takapun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan nonrang amurena, bahkan Nabi ci amurena. Aga na padangi amurena Nabi ta, ya ammi wahai pamanku amureku, kul la ilaha illallah, fuada la ilaha illallah, inni wahajuka biha ilallah. Ya pamato suri mondrina fu Allah taala menganruan rok kulur fu Allah taala, fuada ni bawang. Ya ammi kul la ilaha illallah, fuada la ilaha illallah. Tapi apa yang terjadi hadirin malabi purana ibi ciri anurena ri Nabi sallallahu alaihi wasallam mak depe tu Abu Lahab, mak depe tu Abu Jahil, mak sana mak bici ri Abu Talib mana semada ni aga na bicikan ni maka dai melo ko gamen kalinga wi bicaranna anuremu na anuremu yero agama na lengi dena to fade di agama ta ini masosora riolo kana riolo makumetoki ha Nabi citoi pura siro Nabi tak berusaha dengan sepenuh hatinya untuk pasal lengi amurena nafada sifim ya ammi kul la ilaha illa amuriku fuada bila ilaha illallah. Tapi ternyata hadirin malabi dia nang lepo ada we Abu Talib dia nak sempat nak fuada la ilaha illallah, tidak bisa dia mengucapkan la ilaha illallah. Nalile nagasana na mati. Dia nak ding maka dalile faham masih tapi na mati. Jamaah Jumat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidayah di sini innaka la tahdi majapunna iku Muhammad. Dan kita semuanya manusia, la tahdi tidak akan mampu, tidak akan bisa memberikan hidayah itu taufik, bukan hidayah dilalah. Ya ko hidayah dilalah jule mana jadi rufatawi, tapi hidayah itu taufik haknya pun Allah taala. Dan hidayah di sini adalah hidayah itu taufik untuk pasalama itawe panas sawitawe suruga gamatu nan nunrit tapah yari ganaranaka. Kapan hidayah dicabut dari diri manusia ya kuna cabut pun Allah taala hidayah taufik risede berfata wal iyadu billah pasti neraka non retapah. Nah sini na terus lebih ke hadare mate wi amurina nabi ta dena fuada bila ilaha illallah. Ini asbabul nuzulnya iya ayae naturung innaka la tahdi man ahbabta, walaupun orang yang paling kau cintai, walakin Allah niki fo Allah taala yahdi, dia memberikan hidayah taufik. Walakin Allah yahdi may yasha risesena atanna iyanna nafiloe. Makanya hadirin malabi ang kangatana mutamaiwi agama salengi ang kangatama depu-depu ngapugau sampaja jumai sampaja lima batu dan seterusnya hadirin malabi berarti pada nawirin itu pun Allah taala hidayah taufik melu menibawang ifarakai yakko ifarakai mi natumate natulele rifa masena po Allah taala makiga masalamuki natulele rifa masena po Allah taala insyaallah suruga mati yon ritapa yemi narik pias sakarang ilepai hidayah taufik riseseta natomate wal iyad billah masuli angkana hadari malabi ritallahi hidayatut taufik namuni maga kasih asista ribebo nalino tapi yakko salamuki insyaallah srimundina po Allah taala suruga yon ritapa. Tapi namu maga sugi tan langga-langga tak nari kulapa hidayah be de igaga hidayah taufik riseseta paja kisallang wal iyad billah narak pacalan ko Allah taala riyon rasul munduna. Makanya tafarakai bi hadari malabi inilah sebabnya sehingga di dalam setiap salat kita selalu membaca ihdinas siratal mustaqim, ya Allah berikanlah kepada aku petunjuk. Yang kita minta di situ adalah sarikuam mengifakiyasai nafakiasa kengi po Allah taala ditallai hidayatut taufik mahal harganya masuli angke na hadirin malabi na sabami ga kejadian engka tahu malolowi seleng ternyata di akhir hayatnya dia
adalah murtad, keluar daripada Islam. Ya. Salah satu contoh hadirin lebih bahwa hidayah taufik itu mahal. DN Aidit, toko komunis, dia adalah anak kiai yang pada masa kecilnya waktu bicuna alena tuli bako masjid. Ya ko angka acara ko kampung alena yuli mengaji. Tapi siapa yang menyangka hadirin lebih di akhir hayatnya dia adalah komunis yang mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala, wal iyadu billah. Begitu mahalnya yang namanya hidayatut taufik. Sare kuam menghadirin uram pe ye gagawe sare kuam mengifat ya tenimas sare kuam menginawdingi mutama rilalanna surga famasena fong Allah taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsani wa syukur lahu ala taufiqihi wa imtinani. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ta'ziman li sya'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani thumma i'lamu fa inna Allah amarakum bis salati was salami ala rasulihi haitsu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa syafaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qad qadaitahu wa yassartahu ya arhamar rahimin. Allahumma la tukhrijna minad dunya illa ma'asy syahadati wal iman. Allahumma ja'al akhira kalamina fid dunya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin al-mustad'afina fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin al-mustad'afina fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin al-mustad'afina fi Palestin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ij'al qabrahuma rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahuma hufratan min hufarin niran wa amittahuma birrauhi warrayhani wan nuri wal imani ya azizu ya rahman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi 'idzukum la'allakum tadhakkarun. Tsumma aqimis shalah.